Lasonsi tarik 3 Phaikuni achiklo Diphu arongsopi adung Lumding Road ahin 3 kilo pen danglok 7 kilo an kedo arat atum chepatirpi ponsi isi VDP committee sengponlo. Labangso committee kesengpon athe ke non ove kimi pen danglok penang an atum raki hormu kirim lapen kanghu kanghi chechok chetheng meklangno otlangno, monit apran ke ke-en pen danglok penang an akehingno asai klemlo. Bonta non jasemet pen kekhangji labangso amei mate labangso committee kesengpon ke lake jasemet pen labangso kahingno mate la kanghu kanghi pen danglok tame, raki hormu kirim atum tame, meklangno otlangno kirim atum tame, labangso kahingno hormu kekhangdunji aphan mate kahingno akam kepavirdunji aphansi isi VDP committee sengpon pusi pherangke athengno nangpachinidun. To, pini dak Chesojur havar 5 kilo weekly market bazar along bangso asai hem along pini kechengsi itum dak 3 kilo Lumding Road pen dak 7 kilo Lumding Road dak rong 12 keparlo labangso Lumding Road atovar. Labangso ajeng penang apor pen kaprek kaprek kesung ghotona kanghu kanghi pen chenglok chechok chetheng lapen murder, rape case lahai pini dak kephonang ajoine pini itum dak sai jokje si tin rong roksi arong asar lapen dak well wisher lo charli kethe kere atum pen dak labangso tovar akung kedo penang ariso ejang atum amekar atum kethe kere atum pen chetong chemum chetpen khatsi pini bangso ajak mesen pen peace pen kedolong aphan kaprek kaprek kesung keboi non iphrang kevangji labangso kavedetji aphan itum kaprotect aphan kekhang aphan itum pini dak kechengsi mei padoponlo. Labangso amei along akehai Govinda Timung si chalinponlo lapen labangso dak along tame itum sorkari gaonbura amuk Tisso Sangho seme dak itum along dolo lapen itum rong throksi arong asar seme labangso amei along doponlo lapen laso along dak itum eri to, so bangso ajeng kedo penang kethe kere amekar atum, ariso ejang atum labangso along piang pin khasi labangso amei itum doponlo. Labangso amei along pen itum ardiksit pen chingvaipon abang lahenlo. Je non la 3 kilo Lumding Road pen up to 7 kilo abangke nelitum action team, action group isi VDP pen chepangchenglok nelitum rong asar ba Karbi customary law ahin pen labangso strongly ingtangrak pen nelitum labangso kekhang aphan kevang aphan arni labangso akesung keboi kavedet aphan itum pini bangso chingvaiponlo. Lapen non kevangji Deobar tarik 10 arni nelitum ingtangkring pen labangso committee sengponpo. Lapen labangso kesengdet pen nelitum labangso ajo phirlo kanghu kanghi pen chenglok otlangno ba bidilangno keklem mas nelitum khangdunpo. Labangso khang along abangke itum ingtangrak pen ingsaiponji. Labangso kangsai along alangtum aphan itum thedung kabisar padoponpo. Labangso ateng si dobom lang pote itum akangtui seme itum dam nangkokpo. Lasi labangso lapu angso atovar aphan nelitum labangso ajak aphan kemesen aphan nelitum labangso pini nelitum chedonsar pen pini labangso first kechengsi amei along paraiponlo. Je non kevangji tarik 10 abangsi itum secret pen isi committee sengponpo. Labangso committee abangke labangso ajak abangke kevangji arni kaprek kaprek kesung kavedetji aphan itum abangke khangpon thippo pusi nelitum ahin pen chingvai paraiponlo. Lasi labangso along abangke nelitum kechengsi abangke itum action ba jakong orang itum chipalam abangke bisar kendar abangke itum customary ba itum Sixth Schedule aron ahin pen itum bisarpo. Labangso along VDP seme itum kesengpon doji. Labangso VDP along seme itum law and order, SP, OC pen chenglok nelitum labangso tame jogdan nelitum klempon rapetji. Labangso ajak labang abangke akaprek akaprek khei pen chenglok seme keme kaheno pasang itum khangpon abangke. Inega labangso ajak ajo phirlo gari motor kehelat seme itum ahut pen sayok je khang nangkok tahai. Pen kangni kangkrang kedam seme itum khang nangkok tahai. Labangso khang seme itum labangso action group atum si labangso ingsaiponpo. Labangso kangsai along si itum abangke labangso kangsai along pajunpo. Jongsi laso a group, action group si kangsai un-e pote itum law and order pensi cheparjuji. Lasi pini OC, SP seme itum abangke alang akhapo nelitum cherapponji. Sitame kechengsi abangke nelitum methang customary nelitum rong asar chenglok labangso youth, labangso wing dak atum abangke nelitum ingsaipondet si. Nelitum si ingsai un-elo pusi law and order pensi abangke cherapponji pusi mathapon. Lasi pini labangso amei abangke nelitum arsikjit pen kachingvai abangke la-an chot-anlo. Lasi non kevangji arni tarik 10 abangke itum secret pen, arsikjit pen itum labangso committee bang 30 ba bang 15 committee sengponpo. Dak arloso ta dokok tahai labangso committee along, sobinso dokokji. Lasi labangso abangke itum so ajak abang peace kepado thekji aphansi itum abangke mane labangso committee abangke sengpon. Lasi nelitum pini bangso chingvai abangke la-an pensi itum abangke chingvai. Arong asar ke lapente havar ko-an havar pensi nanglitum dak pini kachingvai iklo? Nelitum labangso havar ke non rong 12. Athe interior arong arlo lo abangke methang thang rong asar che-control doreplo. Setame labangso atovar along nang arong pen nangpudun loklok at arong alongle dokok apot labangso arong ansi itum chingvai ponchot. Rong 12 anchot. Lasi rong 12 along abangke itum rong asar do-etlo, lapen itum mekar dopo, lapen labangso along nangcherapdun isi youth section atum do, local charli kethek atum, pen bidi sore kethek muchot atum, latum pensi itum chelang rapetsi itum abang labangso a-committee sengponpo. Athe laso abangke itum kaprek ahin itum awareness, mane local charli ahin seme kepaphrang thekji aphan ta itum matha ponlo, lapen kangri kangkrang kijun lahai ba drug kecho lahai seme itum kekhang aphan itum bor-i ponji, lapen ladak tame itum isi apor thik ponji, je red alert ba isi red alert ba area ba la-an apor pen la-an apor abangke laso red alert area pu itum isi thik pon doji. Itum apor ponji. 3 kilo pen 7 kilo abangke isi apor itum thik ponji. Laso apor si komane amonit jongsi dak bangso along nangpardet pulote itum kekhang doji. Laphan karju hutput doji itum. Je nangna pensi vang ma, kopi kam si vang ma, labang arju nangkokpo. Lasi isi apor abangke itum kekhang doji. Lasi labangso itum khanglo pulote pine alang chokche aphan itum neppo, itum ingsai, aron theng pen ingsai ponji. Laso kangsai pen jongsi alang jongsi akaprek pini dokok, intention dokok, kamatha dokok pulote itum akangtui so itum aphan itum kebisar pon pali pon itum bor-i ponji. Lasi itum labangke, itum laso a-committee abangke itum ingtangkring pensi seng ponji, lapen itum ako ahok hak labangso action abangke itum envekji. Lasi itum matha. 3 kilometer, kilometer 3 pen kilometer 7, 8 kilometer so dak arong tovar phikroiput National Highway ladak aphong aphong ave ave nelitum nongno kedo nang, lake therak meme alam, ningduk alam lo. Lasi nelitum non kadokave rong 12 arong asar lapen ke kethek kere mekar methur lo charli riso ejang atum pen chingvaisi nelitum laso havar so area mane mesen pen ingsamjin pen paklarji, ansose nongme thangme kevanji pu akemang pensi pini ladak kilometer 6, 6 kilometer along irui pen ephong Bristibar ahithi ahem along nelitum mei ingni ponlo. Arong lo chedon sar pen lasi non kevangji niphai 10 mate Bhomkuru arni si puthot ako nelitum laso committee abangke full fledged mate choklim pen seng ponpo. Lasi laso along kadokave rat atum ta Lumding Road arat aphan sitame choningrilo, mesen pen ilitum kedo kangsamjin pen kedo longji aphan kadokave riso ejang sarpi sarpo rong asar rup asar kadokave ta nangcherap nangchetudunpo pusi neli ahin pen choningri ponlo. Lapen ke mo pen alangli rong asar Taro sar pen ta ningje ponlo. Laso committee keseng pen ilitum nongme kevanji lapen ke kedo mesenji, kethak mesenji, riso ejang kethurme ariso ejang atum aphan sitame ansose pachingthur pon nang pu akemang si laso committee keseng ponji nelitum komane aphan jongjung ining keso mate jongjung kopine ining ke-oi pen le keseng lapu ta kali, nelitum rat kemeji aphan, rong rup kemeji aphan, havar hapat keme keklarji aphansi mang ponsi nelitum laso committee seng ponlo. Lasi kevangji lang niphai 10 arni Bhomkuru Sunday arni nelitum full fledged seng ponpo lapen aphisi SP, OC, IC kadokave atum pen an sitame ako batai si meeting dothusi so committee keme aphan, kechok aphan nelitum so committee running ponpo, run ponpo.